Kardom donatum nanglitum thumbnail kelang pen busita me chinipo pini kupialam silitum chethanjima labangso lamarjan lage litum karbi khaitum kachini nangjia kenang so thedungdo lasi nanglitum kelang pajudik thornot lapen nanglitum labangso lamarjan serden patumi hejong akes langdak nogan long karbi pi lo kacharli pensikedu lapen nona bangke labangso karbi pi muslim apin solong chukadunju mate muslim apin so phansi dokko labangso lam arjulong si nogang long kes etum humri damlo mate nep cheklo thana long wan lo ladak kumar lo chok chiplote karbi pi labangso muslim hanjong si dolong leplote chepati lo jipusi labangso karbi pi kaningje lapuson ke damtang menta arjulong piklo lasini litame batwe facebook long si theklong lo facebook lo ingdoi bom lo sim rong pi pomunsi labangso alam ke than lo mate ki post lo lasinang letum kelang pajudik thornon ang ton penalam chiniat po Akhirnya kardom pipotong ni non video cipunai nang kok ma ajo por bang plot tang te non ni tum long khobor nang kile la pen ni tum dak samoguri police station long sido kichok chi bang ke il tum karbing bong kichok chi lilo non ta ko ane ke than kimum pen sitami minang tum ta ke than kimum dolo dak nongong district case itu men party people non so problem bang odbom lo non iltum ang chir bang hutoro bosor boy fisitami hutoro bosor bepenta alang li bong bang ke dak mumding phan bang si kidu dun towi pen lo boy fisitami to dapat prang pen police tum pen puchi khobor pen police tum han si ni tum papa enam det lo la pen hala apin so phan mang sitami thap thot lo boy fisitami thap thoda pita ili bong gir bang ke la son je alang la phan yong si long lete do thek thi la pen trilogy cepat trilogy la seperti potong il tum long dak lang ju la bangki il tum appearance tum pen ke chok chi buta jongdam nang kok il la pen student tum la pen out somar tum ke mathar playing play asi minang an tum do la dak ke charlie hakar biang long pen dang po ke charlie amen pen dak nong rong supi guwahati punon minang an jaga long do dam ke do la pen ke charlie tum do ko fis me hadak ke do ke dam pen sitame ke charlie dam pen sitame ke charlie dam long ta aki hinwa tawar la pen non juntu asini real bang ke itum long bilek tanglo ili karbiang long pen kemang tum non dak nong rong supilong tam minang tum do class 11 pen chiklo yonta belang la pen la dak pen si muslim hanga chingki tang ho la pen akapre akhai to men ga chingki la pen ajo sitami arum long sido de akapre ga rum long ke do dun pingso rum long ke do dun hor ki jun dun so pot minang an tum kar julong dolo lasi tuning dilo dak appearance atum tak people lo putang te appearance tum ta involvement do nang la pen chiker nang putang te ka chiker nang ba la son lo nang li sopi kunamat ke do dim la pen pg long sitami ajo at bajile donon non bajile kol non sitami chingki che thanon kunatong ke doma la pen adim klong tong ki doloma kabiloma pubang nang li tum kecini phan bor inangji na pen video call pen sitami chok khonat tong ki do dim ma kai do vera dim ma matik arlong ka plek tong do ma pu hem hostelar chum da tame son lo hostel ki do men pen hem dam ji po hala dak hem bali li pen belega along dam rong na son sitami menang an tum dolo la pen tum ka ju dulong la pen kini tum long sitami menang an dolo tum senior pu si dak no ngong ma cema thapu he boy fisitami alang litum phan ta menang antum akhino bang si long rong titi la pen api apu tum hang ta long rong titi nonang ke mostly arlo so phandet ke lo pinso tum ta lo hor ok kichu pen menang an tum ta dolo class 11 12 tum pen cheng lok la pen degree tum menang an tum kichu tum dolo la sipani si ajo bang ken tum la son lo ke thek long je dak kicharli so ta la son lo nogong ngi charli so lo hala bang gari veklo at bajia por alang tum hor pin ni jun et kangri kang sang pen gari hai veklo hala accident de lo la pen patong pong hala ahom reng phan hala phanta patong aking patong pong lo police tum pon de lo hala so police hut ke pon hulta ni tum pali dun pen hala so phanta case pinang ne lo pinin nang ne lo puminang antum dang tham lo pi pedal lo boy phi sitami la sona problem nang minan an do mane ne pipe phanang than piri ne po phanang than pi pu sitami non bang ki la son bang ki chok chilo mi thang long mang si chilar tu nang ji pu bang sin ne li ma tha nili minan an ke thek long bang ki la bai chok chi la pen alang son mai chok kem nang ni pu bang sin do lo la pen injure tu mang mostly injure tu mang ke non bang ke hinopik lo dak no wong sin lo bang ke ilitum bang ki do ki dam bang ke chiri pik nang so la si
nang litum un an bangke la so video bangke dak nongolong na Charlie tum boy fi sitami akapek kini sitami appearance tum han palib dek nang gila penang kop nang litum bang kame tha chilar nang dak school padun lo hostel bilu pumat bangke la sopot bangke nang litum matha te dera ki do ki dam ki Charlie ko sonmat puta achiklo yon bang sitami nang litum bangke cikerdun vera santi mig par jipu asilan velo nilam sitami kang tonji kumat si ke chokche pulote non bangke litum karbi khai tum si chokche Muslim han dori pa joine si kachipathi ji lapen pinana tum phan jongsi nangli kichi gi bia so phan dori pu ningye don lopate nangli phan ke target po latum ke lapen akai si latum ke ning neng samun elo na pa therak pu si ningye rongi na putot pu si latum che matha rongje lasi chothanon taino pudun ta hingno manta moke phohut ke karbia khai tum si sungdon leji karbia khai tum si amekri budun nangli ji lasi litum karbia khai tum asapso ning si vet ke duje phan matha tha kedam tangta nogang long la puson thak thak a kes dolo hadake karbi pi abang bia ki dunji pu kapathesi bihari munit phanduko labang solam da nanglitum theklong ta haipo lasi non ke waing ta lason plote ilitum karbi khai tum ke ki jutlo mate ki virlo lasi non la owi ki mitum che matha paminon lasi pinya video bang ke la ancholo donatu nanglitum nang kelang dun pajudik thorpot choro par piklo do me thak me deha